Boleh. Mari kita berdoa. Sepimpin kita dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang berada di kerajaan syurga. Terima kasih Bapa atas minggu yang baru ini Bapa. Dan bagi memulakan minggu yang indah ini Bapa. Engkau telah berserta dengan kami sepanjang hari. Sehinggalah pada malam ini kami dapat berkumpul untuk mempelajari firman-Mu Bapa. Dan melalui perkumpulan kami pada malam ini Bapa, kami dapat melihat kasih-Mu yang tak terhingga Bapa, kerana telah membawa kami berkumpul untuk belajar firman-Mu bersama dengan Bapa. Hantarlah Roh-Mu Bapa kepada setiap kami yang hadir pada malam ini Bapa. Berkatilah juga internet kami Bapa, agar segala yang kami pelajari dapat kami terima dengan baik. Berilah kami kebijaksanaan yang kami perlukan Bapa, agar kami dapat memahami firman. Semua ini kami mohon Bapa dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus yang beri bersama kami. Amin. Amin. Oke. Mari kita ambil Alkitab kita. Kita buka ke buku Lukas. Kita buka ke Lukas bagi 11. Ayat 5. Lukas bagi 11 ayat 5. Dan Lukas 11 ayat 5 sampai 8. Kita minta boleh-boleh baca semua ya. Lukas 11 ayat 5 sampai 8. Lalu katanya kepada mereka, jika seorang di antara kamu pada tengah malam pergi ke rumah seorang sahabatnya dan berkata kepadanya, saudara, pinjamkanlah kepadaku 3 roti, sebab seorang sahabatku yang sedang berada dalam perjalanan singgah ke rumahku dan aku tidak mempunyai apa-apa untuk dihidangkan kepadanya. Masakan dia yang di dalam rumah itu akan menjawab, jangan mengganggu aku, pintu sudah tertutup dan aku serta anak-anakku sudah tidur. Aku tidak dapat bangun dan memberikannya kepada saudara. Aku berkata kepadamu, sekalipun ia tidak mau bangun dan memberikannya kepadanya kerana orang itu adalah sahabatnya. Namun kerana sikapnya yang tidak malu itu, ia akan bangun juga dan memberikan kepadanya apa yang diperlukannya. Oke, kita telah dengar parable itu. Dan sekarang saya tanya soalan. Parable itu adalah mengenai apa? Pasal apa? Perumpamaan pasal apa? Boleh kata doa, gagal? Ya, bergantung kepada yang kamu baca tadi. Jadi, parable cerita itu tadi mengisahkan perumpamaan pasal apa? Saya tadi ketua Berkata ya adalah pasal doa. Oke. Remy, apa pendapat kamu? Yang pasal apa? Kalau kita lihat kan sebelum parable ini Jesus ajar anak muridnya bagaimana untuk berdoa. So kita boleh katakanlah Jesus sedang mengajar apa yang kita tidak harus selfish lah, basically.
dalam doa kita tidak harus selfish. Jangan pentingkan diri dalam doa. Itu yang kita boleh lihat dari parable-nya. Oke, jadi apa yang kita boleh belajar pasal doa berkaitan dengan doa daripada parable itu? Yang kamu kata apa tadi, Remy? Kita tidak boleh selfish, pentingkan diri. Kita tidak boleh pentingkan diri sendiri. Apalagi, Boy, apa yang kita boleh belajar dari parable itu? Kita doa sama. Oke. Kenapa kamu kata tidak boleh selfish? Macam mana dia berkata dia tidak boleh selfish? Ataupun kita tanya Remy, kenapa Remy? Kenapa kau kata dia ada berkaitan dengan tidak selfish? Okay. Kenapa saya kata parable ini mengajar kita agar tidak selfish, sebab kita harus ingat Tuhan adalah Tuhan yang baik lah. Tuhan itu memang sentiasa bersedia untuk bagi apa yang kita minta. Tapi apa yang kita minta tu, kita selalu salah faham bila orang kata kalau kita ketuk pintu, kita akan dapat. So actually, kalau kita minta benda yang on other people behalf ataupun bagi orang lain, itulah satu kemuliaan ataupun satu kegembiraan Tuhan untuk memenuhkan dia lah. Okay. So dalam cerita ini, kita boleh lihat lelaki itu dia minta roti untuk kawan dia lah. Dia selfish untuk minta roti untuk kawan, untuk behalf kawan dia. Lalu di ujung cerita, dia bagi juga. Dia orang, kawan dia tu, jiran dia tu, bagi dia roti itulah. So bila kita, so ini actually intercessory prayer lah. Okay? Intercessory prayer. Okay. So kita sebagai Kristian, kita harus ingat love itu bermaksud kita caring untuk orang lain. Itu memang karakter Tuhan. So Tuhan dalam cerita ini kita memang nampak karakternya clear dalam parable itu. Sungguh cantik lah bagaimana kawan itu bersungguh-sungguh untuk minta untuk kawan. Dan bagaimana jiran itu bila dia asyik kena minta, dia bagi, dia bagi. So apalagi kalau Tuhan, kalau kita minta something untuk kawan kita, untuk family kita, pada Tuhan akan ready untuk bagilah. Oke. Terima kasih Remy. Oke, dan ya parable ini sebenarnya dia mengajar kita banyak tentang doa. Salah satu adalah kita harus ayat yang disalin, ayat yang terdapat di ayat 8 itu. Coba baca sekali lagi, Boy. Ayat 8. Aku berkata kepadamu, sekalipun ia tidak mahu bangun dan memberikannya kepadanya, kerana orang itu adalah sahabatnya, namun kerana sikapnya yang tidak mahu itu, ia akan bangun juga dan memberikan kepadanya apa yang diperlukannya. Oke, kerana sikapnya yang tidak malu dan dia
apabila ayat itu disalin pergi bahasa Malaysia, dia menggunakan ayat tidak malu. Bagaimana dalam bahasa Inggris? Ayat 8 ya. Enggak. Because of his persistence. Jadi persistent, apa maksud persistent? Tidak akan mengubah dan Ya, persistent bermaksud dia persistent bermaksud dia tidak pernah mengalah. Persis, tidak pernah mengalah. Oke, jadi orang itu dia tidak pernah mengalah. Oke. Apa maksud tidak pernah mengalah dalam apabila kita berdoa? Macam mana cara kita berdoa dengan tidak mengalah? Tidak pernah give up. Maksudnya. Maksud kita apa maksudnya kita berdoa dengan tidak pernah, dengan persisten, dengan tidak pernah mengalah? Apa artinya? Apa maksudnya kalau kita disuruh berdoa, pray with persistence? Berdoa tanpa henti ataupun kita berdoa tapi apabila tidak melihat Tuhan menjawabnya, kita apa yang kita buat? Masih tanpa berhenti. Kita masih berdoa. Oke, tetapi ayat itu, persisten itu, dia kadang-kadang disalin pergi tidak malu. Jadi macam mana cara kita berdoa dengan tidak malu? Remy, macam mana kita berdoa dengan tidak malu? Okey. Salah satu gambaran dia lah adalah kita tidak give up dengan apa yang kita doakan. Okay. So dalam cerita ni, kalau kita minta something dari someone dan bila kita teruskan meminta, itu bermaksud kita percaya orang itu boleh bagi kita. So begitu juga kalau kita berdoa. Kalau kita keep up, terus meminta dari Tuhan sebab kita tahu Tuhan mampu bagi kita itu. So kita actually percaya dengan kuasa Tuhan. Itu yang ditunjukkan melalui doa yang tidak putus-putus. Doa yang tidak mudah give up lah. Itu menunjukkan kita betul-betul percaya dengan kuasa Tuhan. Setiap kali kita berdoa untuk kesembuhan, kita tidak berdoa satu kali. Tapi kita setiap masa, every day, itu menunjukkan kita tahu Tuhan itu maha penyembuh. Setiap kali kita berdoa time exam, setiap kali berdoa exam kita berdoa. Kenapa? Sebab kita tahu Tuhan boleh bagi kita kebijaksanaan kita perlukan time exam. So itu dimaksudkan dengan ayat itulah. Persistent, tidak mudah putus asa. Bagaimana? Jadi ayat asal itu persisten, dia boleh disalinkan kepada persisten dan pada masa yang sama dia boleh disalinkan pergi ayat tidak malu, tidak malu minta dari Tuhan. Jadi macam mana kita berdoa dengan tidak malu? Okey, macam mana berdoa dengan tidak malu? Okey, first ni, Tuhan adalah Tuhan. Tuhan pencipta kita. Dan mungkin kadang-kadang kita
malu untuk approach Tuhan. Okay. Tuhan itu maha berkuasa, Tuhan itu maha suci, dan kita orang yang lemah, orang yang kecil. Jadi kita kadang-kadang kita malu untuk pergi ke Tuhan untuk dengan doa kita sebab kita rasa kita tak layak. Kita tak layak, kita pernah mengecewakan ya, pernah melakukan itu, pernah melakukan ini, pernah tidak setia kepada dia. Tapi parable itu mengajar kita bahwa kita tidak malu untuk datang kepada Tuhan, untuk datang kepada Tuhan. Dan kita parable itu mengajar kita persisten. Kedua, tidak malu. Dan ketiga, seperti yang Remy kata, berdoa untuk kawan, berdoa untuk orang lain. Sebab dalam cerita tadi, dia bukan minta untuk dia sendiri, tetapi dia minta untuk kawannya. Kawannya datang pada malam itu, dan dia tak ada makanan untuk dikongsikan pada kawannya. Dan oleh kerana dia tak ada barang untuk dikongsikan untuk kawan dia lapar. Dan jadi dia minta untuk kawan dia, supaya kawan dia tak lapar. Jadi ini adalah berdoa untuk orang lain. Dan adakah yang berpesan? Kita imagine. Boy sudah tidur di atas, Gerber sudah tidur di atas, adik pun sudah tidur, dan gate sudah kunci, pintu dah kunci, dan tiba-tiba terdengar orang mencakar gate. Dan masa itu Atik dan Mak tidur di atas. Apabila di atas, malas mau pergi bawah. Sebab tengah malam. Dia kata tengah malam. Dan pada masa itu, pada zaman dahulu, apabila kamu di atas katil, kamu malas mau turun, mau keluar. Kenapa? Satu, kita tired. Satu lagi, rumah pada zaman yang dahulu bukan seperti rumah sekarang, datar. Rumah ini itu adalah pondok, dan katil, dan lantai adalah tanah. Nah, bila kamu sudah tidur beres-beres, malas mau kotorkan kaki kamu lagi. Kan? Jadi memang malas. Dan kita imagine Gagal pun suruh boy pun suruh gagal. Kamu pergilah. Boy kata, boy kamu pergilah. Kata, kamu pergi. Yang siapa itu? Satu. Tak mau pergi. Tapi gate itu tetap diguncang. Pun tidak mau. Tetapi tetap diguncang. Walaupun kita tak mau dan malas kan. Tetapi oleh kerana gate itu diguncang, mau tak mau, kita terpaksa melihat. Kan? Kenapa? Mungkin yang penting kan, kita tak tahu. Sebab ya tidak give up lah. Persisten lah, tidak give up. Jadi
kita memang tak mau. Coba pikir. Kalau dia goncangnya sekejap aja, kita tunggu. Kita sengaja tunggu kan. Kita malah mau di bawah. Kita tunggu. Kalau dia tidak goncang lagi, oke lah. Kita akan tidur kan. Tapi dia tak goncang, aduh. Apa nih? Tidak lagi. Tapi dia masih goncang. Mau, tak mau. Supaya dia tidak goncang lagi. Gitu. Kita akan tunduk. Dan kita turun, kita buka pintu dengan mata yang ngantuk-ngantuk. Kita keluar, kita lihat, oh, berdoa kamu kita. Dan kita tanya kamu kita, apa hal bro? Tengah-tengah malam ini kamu cari saya. Dan bro kamu itu dia kata, sorry friend, tetapi kawan saya baru datang. Dan saya tak ada apa mau bagi dia. Memang saya sudah makan, tapi dia belum makan. Ya, jadi bolehkah kamu kongsi sedikit makanan untuk kawan saya? Dan oleh kerana kamu sudah buka gate dan dekat gate, bolehlah. Kamu jumpa dia masuk, kamu buka fridge dia, ambillah apa yang kamu perlu. Dia berambil spaghetti, dia berambil kuah ya, dia pun sapu habis laksa. Dan oleh kerana kawan kamu itu persisten berdoa mengguncang gate itu, oleh kerana itu kawan dia kenyang malam itu. Oke, jadi apa yang kita boleh belajar? Kita persisten dalam doa untuk orang lain, berkuasa. Oke. Dan kita lihat, kita berdoa untuk apa? Dia minta apa? Hati. Dia minta apa dari kawan dia? Lebih tepat lagi, dia minta spaghetti, bukan? Ayat itu berkata dia minta apa? Bread. Dia tidak minta chicken, dia tidak minta beef, dia minta bread. Jadi keperluan. Okay. Jadi apa? Kita bukan minta yang macam-macam. Kita minta keperluan kita untuk kawan kita, keperluan dia, untuk mengisi keperluan dia. Oleh kerana kita bersungguh-sungguh, tidak putus-putus, meminta bukan untuk diri sendiri, tapi untuk kawan kita, untuk kehendak dia, Tuhan bagi. Orang itu bagi, apalagi Tuhan di surga yang Maha Pengasih akan bagi. Oke? Jadi, berdoalah untuk kawan-kawan kamu. Berdoalah untuk kawan-kawan kamu, Angel kan? Malam ini kita belajar, kita berdoa untuk kawan-kawan kita. Sungguh berkesan. Lebih lagi kita berdoa untuk mereka di saat mereka sangat-sangat perlukannya. Oke, sungguh berkesan. Oke, ada soalan? Boy, ada apa yang kamu tak paham tentang parabel yang ringkas ini? Sebenarnya. Enggak. Oke. Kamu paham, Angel? Faham. Oke. Sekarang kamu tutup Bible. Saya mau coba tanya soalan. Ada kamu ingat kata cerita itu? Oke.
Oke, sudah tutup? Orang itu, dia pergi ke kawannya tengah malam, dia minta apa? Dia minta apa dari kawannya? B. Dia minta apa dari kawannya? Roti. Tuh, Berapa keping? tiga. 3 keping kan? 3 bantal kan? Lalu 3 biji kan? 3 keping. Atik ada 3 keping. 3 keping, 1 keping, 2 keping, 3 keping itu. Sapu-sapu. Oke, baik. Adapun 5 keping, adapun 1 keping. Baik-baik, tak ada beritahu. Angel, kamu jangan buka Bible. Apa yang dia minta dari kawannya? 3 loaf. Good. Good. Buka Bible kah? 3 keping good. Good lah. Good. Enggak. Apa yang dia minta? Bread. 1 biji? 1. Hah? 1 penuh? Tiga yang penuh. Oke, kita lihat mana 1 betul. Bukan. Betul. Nah, 3 loaf. Tapi saya cakap bread pun akai. 3 loaf. Betul. Ya. Ya, tipe. Oke. 3 bantal roti. Oke, mantap. Oke. Oke. Ada soalan sebelum kita menutup? Remy, ada Bapak mau ditambah, Remy? Oke. Yang saya nak tambah lah. Melalui doa yang tidak malu, yang tidak berputus asa, dia mengajar kita untuk merendahkan diri juga lah. Itu salah satu juga lah. Lesson. So, bila kita datang kepada Sang Pencipta, kita akan sedar betapa kecil kita. Dan saat lebih banyak time kita spend di dalam doa, dia akan mengubah kita, membentuk kita menjadi someone yang humble himself before God lah. Kita lihat di dalam Alkitab, semua prayer warrior semuanya humble. Sebab relationship doa itu antara mereka dengan Tuhan yang membuatkan mereka rendah diri. Dan bila Uncle Lek mention tidak malu terus, saya teringat ada satu verse dekat Ibrani 4 ayat 16 lah. Saya tolong kita baca lah. Hebrew 4 verse 16. Okay. Anda boleh buka Hebrew 4 verse 16. Ini adalah boleh dikatakan janji lah. Okay. So saya bacakan untuk kita.
Let us therefore come boldly to the throne of grace, that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. So Tuhan memang remind kita untuk datang kepada Dia lah. Okay? Tak kira kecil manapun yang kita perlukan dalam hidup kita, Dia memang ready. Walaupun hanya sekeping roti kah, walaupun bukan 3 buku roti, Dia memang akan ready untuk bagi. Penting kita mesti rendahkan hati kita yang kita perlukan Dia dalam hidup. Kita memang perlukan Dia dalam hidup. So ini reminder untuk semua kita lah. Kita jangan malu lah. Okay? Jangan malu datang kepada Dia. Dia memang akan bagi. Itu saja. Oke. Terima kasih Remy untuk komen itu, untuk tambahan itu. Dan terima kasih kepada Angel juga. Terima kasih kepada Boy dan Gege nanti. Dan kita tutup dengan doa. Kita minta, saya akan berdoa lah. Oke, mari kita sama tunduk kepala. Saya pimpin dalam doa. Tuhan Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan untuk peluang ini. Terima kasih untuk kehadiran Boy, Gege, Atik, Angel dan Remy. Kami berdoa Tuhan supaya Tuhan menjaga semua kami untuk malam ini. Tuhan bangunkan kami esok, beri kami nafas kehidupan, berkat segala apa yang kami buat sepanjang hari esok. Dan semoga kami akan keluar, bekerja, belajar, dan sentiasa ingat Tuhan dalam hidup kami, dan sentiasa ingin memuliakan Tuhan dalam apa yang kami cakap, dalam segala apa yang kami buat, supaya Tuhan tidak kecewa dengan kami. Ampun semua dosa kami Tuhan. Sekali lagi jagalah kami semasa kami tidur. Semua ini kami minta dalam nama Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Remy. Okay. Itu Bye.